Nyob zoo sawv ntxov, nyob zoo thiab vas nej na. Peb Hmoob mas nyiam hais lo lus nyob zoo no kawg li tab sis mas nyob tsis zoo li. Muaj mob kawg li, nyuaj siab kawg li, txom nyem kawg li. Txawm yus zoo li no los vim peb muaj Vajtswv xwb es yus thiaj pheej hais tau lo lus hais tias peb nyob zoo thiab. Peb tsis yog tham txog lub neej nyob hauv ntiaj teb no, peb tsis yog hais txog lub neej nyob hauv ntiaj teb no hais tias qhov kuv nyob zoo mas vim tam sim no na, qhov kuv nyob zoo mas vim yog li ub li no, tiam sis peb hais saum sab ntsuj plig tuaj, peb hais ntawm Vajtswv lub teb chaws tuaj, es peb hais tau rau lwm leej lwm tus tias kuv nyob zoo yog kuv hais ntawm Vajtswv tuaj, kuv hais saum ntuj ceeb tsheej tuaj hais tias peb yuav nyob zoo ib hnub xwb xwb li, peb yuav tau zoo nyob ib hnub xwb xwb li. Es ua tsaug rau txoj kev uas tag kis no sawv ntxov uas xib hwb kuj kom kuv rov qab los muab Vajtswv txoj lus rau peb. Kuv xav coj peb los mus kawm txog txoj kev ua neej ntawm Vajtswv. Nag hmo peb twb kawm txog txoj kev ua neej ntawm peb tej txij tej nkawm, hais tias yuav ua cas peb txawj sib hlub. Ua li kuv pheej niaj zaus hais rau peb cov kwv tij neej tsa, peb cov ntseeg Vajtswv, peb ua neej nyob yog yus, nej cov tseem tshuav niam tshuav txiv ces nej kuj tsis luaj twg, tiam sis peb cov uas tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ua ua ntsuag no mas yus xav txog muaj qee tsam kuv xav txog txoj kev tuag uas peb tib neeg ntiaj teb raug ploj raug tuag, txoj kev tuag yuav peb tib neeg ntiaj teb mas nws tsis xaiv leej twg ntsej muag li. Xyov ua cas nws yuav tau tus niag ruam lawm los tuag lawm tiag tiag tsis los li lawm. Tej tug neeg txawj ntse yus khuv xim ua luaj, tuag es txoj kev tuag yuav los yuav lawm tiag tiag tsis xa rov qab los li lawm. Es tej tug niag pw qab choj nyob ua dog ua dig tuag los cas txoj kev tuag yuav txog leej twg es yuav mus lawm tiag tiag tsis xa rov qab los li lawm. Es kuv nco kuv niam kuv txiv heev, kuv niam kuv txiv tuag lawm tiag tiag. Kuv xav hais tias ua cas peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no peb txawj sib hlub, peb tej txij tej nkawm sib sau los ua neej ua txij ua nkawm es ua cas yuav tsis yuav mus kom tag ib sim neej li txoj kev tuag yuav peb tib neeg. Ua cas nws yuav yuav mus ib ntus xwb es nws txawj rhuav es nws txawm cia li yuav muab nrauj pov tseg, muab xa rau neej rau tsav es cia li tsis yuav li lawm. Kuv xav hais tias muaj ib hnub es kheev lam txoj kev tuag khob kuv lub qhov rooj es kuv qhib plho na has yog txoj kev tuag muaj ib phav ob xa kuv niam thiab kuv txiv nkawd rov qab tuag. Hais tias kuv rhuav koj niam koj txiv heev li lawm, kuv yuav tsis tau lawm es kuv yog txoj kev tuag es kuv xa koj niam thiab koj txiv rov qab tuaj rau koj, ntshe kuv yuav zoo siab heev. Tab sis ua cas txoj kev tuag yuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm es yuav lawm tiag tiag tsis xa rov qab tuaj lawm. Es ib hnub twg nws yuav txog kuv los nws yuav yuav tiag tiag, nws yuav tsis xa rov qab tuaj lawm. Yuav txog koj los yuav yuav tiag tiag tsis xa rov qab tuaj lawm. Es ua cas peb tej txij tej nkawm peb tsis txawj xav, peb tsis txawj txog tej no, tsis paub tej no, es ua cas yus sib yuav tsis muaj pes tsawg hnub xwb es thaum yuav yuav mas txawm yuav yuav, thaum yuav tso mas txawm cia li yuav tso tiag tiag. Es peb cov ntseeg, cov sab nraud, lawv yuav sib nrauj, lawv yuav xa rau neej rau tsav npaum li cas los kav liam, peb cov hauv no, peb yuav mus kom tag ib sim neej hauv lub ntiaj teb no. Es ib hnub peb mus nrog Vajtswv nyob peb yuav tsis muaj txoj kev ua txij ua nkawm lawm. Yeej meem sib hlub, yeej meem sib pab hauv no nawb mog. Hnub no kuv xav muab Vajtswv txoj lus coj los qhia rau peb txog hais tias tso lawv tawm. Lo lus hais tias tso lawv tawm no yog hais rau koj ntag, hais rau kuv ntag, hais rau peb ntag. Pes tsawg niaj pes tsawg xyoo lawm uas peb puas tau tso leej twg tawm? Es cia hnub no peb los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus peb saib nyob rau hauv phau ntawv Mathais, phau ntawv Mathais tshooj 18, peb saib nqe 21 mus txog rau 35, nws ib nyuag ntev zog tab sis nej ua siab ntev nrog kuv thiab peb nyeem ua ke. Nws hais li no, nws hais tias, Petus los nug Yexus hais tias, Tus Tswv, yog kuv muaj ib tug kwv tij nws pheej ua txhaum rau kuv, kuv yuav tsum zam nws lub txim pes tsawg zaus? Kuv yuav zam xya zaus puas txaus? Yexus teb hais tias, Tsis yog xya zaus xwb, tiam sis koj yuav tsum zam 77 zaus. Qhov uas Vajtswv los kav neeg lub siab piv ib yam li ib tug vaj ntxwv, nws txheeb nws cov tub txib, nws txheeb nws cov tub qhe tej ntawv saib puas muaj leej twg tshuav nws nqi. Thaum nws nyuam qhuav pib txheeb cov ntawv ntawd, txawm muaj ib tug neeg coj ib tug tub qhe uas tshuav nws nqi ntau vam choj keeb los cuag nws. Tus tub qhe ntawd tsis muaj nyiaj them, ces vaj ntxwv txawm hais tias, Ua li, cia li muab nws thiab nws poj niam me nyuam thiab ib puas tsav yam uas nws muaj coj mus muag huv tib si kom tau cov nyiaj ntawd los them kuv. Tus tub qhe txhos caug ntua ntawm tus tswv ko taw thiab thov hais tias, Thov koj ua siab ntev rau kuv lauj, kuv mam li mus nrhiav los them rau koj huv tib si. Vaj ntxwv hlub tus tub qhe ntawd, vaj ntxwv txawm zam nws nuj nqis huv tib si thiab tso nws mus lawm. Thaum tus tub qhe ntawd tawm mus, nws mus ntsib ib tug tub qhe uas yog tib pab ua ib txoj hauj lwm. Tus ntawd tshuav nws nqi ob peb kis npib xwb, thiab nws txawm ntsiab nkaus tus ntawd muab nyem kiag caj pas thiab hais tias, koj cia li them cov nqi uas koj tshuav kuv los rau kuv tam sim no. Tus ntawd txhos caug ntua thov hais tias, thov koj ua siab ntev, kuv mam li mus nrhiav los them rau koj. Tiam sis tus tub qhe ntawd tsis yib li, nws kom luag ntes tus ntawd coj mus kaw rau hauv tsev loj cuj txog thaum nws them nqi tag. Thaum tib pab tub qhe uas pom nws ua li ntawd lawv chim heev, lawv mus qhia zaj ntawd huv tib si rau vaj ntxwv. Vaj ntxwv hu tus tub qhe ntawd tuaj cuag vaj ntxwv. Vaj ntxwv hais tias, kuv twb zam tej nuj nqis uas koj tshuav kuv huv tib si rau koj lawm vim koj thov kuv. Tsim nyog koj yuav tsum hlub tus tub qhe uas nrog koj ua hauj lwm ib yam li kuv twb hlub koj lawm. Vaj ntxwv chim heev, nws kom luag muab tus tub qhe ntawd coj mus kaw rau hauv tsev loj cuj txog hnub uas nws them nqi tas. Yexus xaus lus hais tias, yog nej cov kwv tij ib leeg tsis zam txim rau ib leeg tiag tiag, kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav ua ib yam nkaus li ntawd rau nej thiab. Peb thov Vajtswv, peb tus Vajtswv, ua tsaug rau tag kis no sawv ntxov, koj yog tus zoo kawg nkaus txhua lub sij hawm. Es Vajtswv, ntseeg hais tias lub sij hawm nyuag nco tus kheej sawv ntawm koj lub xub ntiag, muab koj txoj lus rau koj cov me tub me nyuam txhua tus hnub no, koj yog tus zoo kawg nkaus txhua lub sij hawm rau peb. Es koj nrog nyuag nco tus kheej puv npo koj tus ntsuj plig tab tom yuav muab koj txoj lus rau koj cov me tub me nyuam txhua tus hnub no kom lawv to taub txog koj txoj kev hlub. Thov qhuas thiab ua tsaug los ntawm Tswv Yexus Khetos koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no, Vajtswv txoj lus qhov no yog Tswv Yexus tham txog txoj kev zam txim, txog txoj kev sib zam txim los ntawm txoj kev uas ib leeg tau ua txhaum rau ib leeg, txoj kev sib zam txim los ntawm txoj kev uas koj ua tau siab kuv, kuv ua tau siab koj. Es Tswv Yexus hais txog txoj kev zam txim no, es Petus los mus nrog Tswv Yexus tham li no hais tias, tus Tswv, kuv muaj ib tug kwv tij mas nws npav rau kuv tiag tiag, nws ua txhaum rau kuv tiag tiag li, nws ua tag los ua thiab, ua tag los ua dua li, es kuv twb zam nws xya zaus lawm ho, es puas tau txaus mas? Es Tswv Yexus tias tsis yog xya zaus xwb, zam mus tag ib sim neej li ntag. Es Tswv Yexus thiaj ua ib co lus piv txwv hais tias, kuv qhia txog txoj kev zam txim rau nej os. Muaj ib tug vaj ntxwv na, nws ua vaj ntxwv nyob, nws muaj ib co tub txib tub qhe qi txais nws tej nyiaj coj mus siv lawm. Muaj ib hnub tus vaj ntxwv txheeb cov nuj nqis ntawd hais tias, leej twg tshuav kuv cov nuj nqis, kuv txheeb, kuv xav kom them rov qab los rau kuv, rau qhov nws txais nws qiv ntev niaj ntau xyoo lawm tsis them tuaj. Thaum tus vaj ntxwv tab tom txheeb cov nuj nqis li no, lawv coj ib tug tub qhe uas ua hauj lwm rau vaj ntxwv los, tus tub qhe ntawd qiv txais vaj ntxwv nyiaj txiag lawm ntau choj kawg nkaus li. Es vaj ntxwv hais rau nws hais tias, koj yuav tsum them kuv, rau qhov koj qiv koj txais koj coj lawm ntev heev koj tsis txawj them tuaj rau kuv. Tus ntawd txhos caug ntua ntawm vaj ntxwv thiab hais rau vaj ntxwv tias, vaj ntxwv, please, thov koj zam txim rau kuv, thov koj hlub kuv thiab, es kuv yeej tsis tau muaj nyiaj tam sim no rau koj li tiag tiag, es koj cia kuv mus nrhiav mus qiv mus txais los yog kuv mus nrhiav, thaum twg tau kuv mam rov qab muab rau koj. Yog peb saib Vajtswv txoj lus mas vaj ntxwv hais tias, how many times, pes tsawg zaus lawm uas koj hais li ko tas zog li? Pes tsawg zaus uas koj pheej hais li ko? Cia li muab tej niag poj niam me nyuam uas koj muaj, koj tej poj niam me nyuam, koj tej khoom vaj khoom tsev coj mus muag es kom tau cov nyiaj no nqa tuaj them rau kuv, rau qhov koj dag kuv xwb. Es tus tub qhe ntawd rov qab txhos caug quaj thov vaj ntxwv tias, thov koj zam txim rau kuv tiag tiag, thov koj cia kuv mam mus nrhiav los them koj. Es vaj ntxwv hlub tus uas txhos caug thov vaj ntxwv ntawd, es vaj ntxwv hais tias, kuv zam, tsis yog zam es kom koj mam li mus nrhiav tuaj them kuv, tab sis kuv zam tag nrho tib si rau koj, es koj txhob nrhiav tuaj them kuv li lawm, kuv zam rau koj vim qhov koj thov kuv ko. Peb nyeem Vajtswv txoj lus puag ta mas hais tias thaum tus tub qhe ntawd tawm ntawm vaj ntxwv lub xub ntiag rau nraum zoov lawm, nws chim heev li, nws npau taws heev li qhov uas nws tshuav nqi li ntawd, thiab nws tawm mus nrhiav nyiaj txiag es nws try to yuav nqa tuaj them vaj ntxwv. Nws mus pom ib pab tub qhe uas nrog nws ua hauj lwm ntawd, muaj ib tug tub qhe tshuav nws nqi tsis ntau, ob peb dollar xwb. Tsawv nkaus tus ntawd caj pas nyem kiag ntag, koj cia li them cov nqi uas koj tshuav kuv los rau kuv tam sim no. Tus ntawd txhos caug thov tus ntawd ib yam li nws mus thov vaj ntxwv thiab. Tab sis tus ntawd tsis yib li, tus ntawd hu tub ceev xwm tuaj ntes tus uas tshuav nws nqi ne coj mus kaw until nws them tus tub qhe ntawd kom tag es mam li tso tus uas tshuav nws nqi nyob rau tom nkuaj ntawd. Es ib pab tub qhe uas ua hauj lwm ua ke lawv pom tej no, lawv mus taug xaiv qhia rau vaj ntxwv. Lawv mus qhia rau vaj ntxwv li no tias, koj twb zam nws tab sis nws tsis zam lawv tiag. Nws mus txog tom tus tub qhe uas tshuav nws ntawd, nws muab tus ntawd kaw lawm. Nws hais kom lawv muab nws kaw until nws them cov nqi tag tiag, tab sis peb pom koj zam nws lawm puas yog vaj ntxwv? Es vaj ntxwv hu tus tub qhe rov qab tuaj, vaj ntxwv hais tias, kuv hlub koj vim koj txoj kev thov kuv. Kuv zam txim rau koj vim koj txoj kev thov kuv. Ua cas koj tsis zam txim rau tus ntawd ib yam li nws thov koj? Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsis zam txim rau koj, es muab koj coj mus kaw kom txog thaum koj them cov nuj nqis tag rau kuv, kuv mam tso koj. Es Tswv Yexus xaus lus hais tias, yog peb cov kwv tij nyob hauv no, peb ib leeg tsis zam txim rau ib leeg, Vajtswv yuav tsis zam txim rau peb ib yam nkaus. Peb niaj hnub tuaj church, peb every Sunday peb niaj hnub tuaj pe hawm Vajtswv. Peb ntseeg hais tias peb yuav tau nrog Vajtswv nyob, peb ntseeg hais tias peb yog Vajtswv tus me nyuam, tab sis peb tseem tsis txawj sib zam txim. Yog peb tsis sib zam txim, Vajtswv yuav tsis zam txim rau peb. Peb lam tuaj pe hawm Vajtswv nkim lub sij hawm dawb dawb, peb lam tuaj church nkim lub time, noj lub sij hawm dawb dawb xwb vim peb tsis sib zam txim. Es Tswv Yexus thiaj piv txwv txog txoj kev sib zam txim. Ua ntej kuv yuav tuaj qhov no, kuv npaj Vajtswv txoj lus hais tias kuv yuav qhia txoj twg es thiaj pab tau nej, thiaj pab tau kuv, thiaj txhawb tau peb. Kuv thov Vajtswv heev li, Vajtswv qhia zaj no rau kuv. Kuv ua Vajtswv tsaug, Vajtswv muab zaj no qhia kuv hais tias nqa zaj no mus qhia rau kuv pawg ntseeg Hmoob Christian Reformed Church, kom lawv paub txog txoj kev sib zam txim qhov no, lawv paub txog txoj kev hlub qhov no. Es Vajtswv ua ib zaj npau suav rau kuv. Muaj ib hmos kuv ua npau suav, thaum kuv ua npau suav tag kuv thiaj pom nqe Vaj Lug Kub qhov no. Kuv ua npau suav li no hais tias, ua ntej kuv yuav tuaj pem nej no xwb os, kuv ua npau suav li no hais tias, nyob rau ntawm peb cov tsev muaj ib tug neighbor nyob ntawm kuv ib sab, nws muaj ib tug aub, nws yug ib tug dev loj loj. Muaj ib hnub tus dev ntawd kuv taug txoj kev tawm ntawm kuv taug nws kuv qhov rooj tawm tuaj, nws tus dev nws tsis khi, nws tso tus dev, tus dev dhia tuaj tom kuv. Thaum tus dev tuaj tom kuv, tus dev ncaj qha tuaj txog ntua, kuv khiav tsis dhau, tus dev teb tsawv nkaus kuv sab plab hlaub qhov no, tus dev tom kiag kuv sab plab hlaub qhov no. Kuv xav zoj li no hais tias, kuv nti kiag, kuv nti tus dev yuav chua ntag. Thaum kuv nti lawm tus dev yuav chua, dev tom neeg mas dev chua li no ne puas yog? Yog tias kuv nti kiag tus dev yuav chua, ces kuv cia li nyob twj ywm li no ces tus dev, kuv mloog mas tus dev xo, nws xo kiag xo kiag kuv cov nqaij li lawm ntag. Tus tswv aub ntawd dhia ncaj qha tuaj ua heev npaum li cas los tus aub tsis tso li ntag, cem npaum cas tus aub tsis tso li ntag. Ces tsam no kuv kawg kev lawm ntag, kuv thov kiag Vajtswv ntag. Vajtswv, thov koj zam txim rau tus dev ntawd es koj cia tus dev txhob tom kuv lauj. Yog tus dev nws tom kuv, nws xo, nws dua kuv qhov nqaij yuav ntuag, es koj txhob cia nws tom kuv, please, koj los qhia rau nws es kom nws maj mam tso nws tus kaus es nws cia li tsum xwb es nws txhob tom kuv. Kuv thov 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 Vajtswv li no tus dev tso, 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 tus dev tsis tom kuv lawm, tus dev tso. Ces tus tswv muab tus dev coj mus khi kiag rau tau ntawd. Ces kuv chim heev heev lawm, thaum no kuv dim lawm ne. Thaum no tus dev tsis tom kuv lawm ne, kuv chim heev heev lawm ces kuv nkag kiag mus hauv tsev ces kuv twb tsis nim txawj tua nas thiab, cas zoo kuv muaj ib rab phom npaws tua nas nyob hauv tsev thiab no lauj. Kuv nkag kiag txog hauv kuv lauj kiag tau rab phom npaws tua nas los kuv laug kiag mos txwv rau ntag, kuv tawm plaws tuaj txog nram no ntag, tus tswv aub dhia ncaj qha los txhos caug ntua thov kiag kuv ntag, please, koj txhob tua kuv tus aub lauj, es koj yuav yuav li cas kuv mam li them koj, koj yuav yuav li cas kuv mam kho koj, es txhob hu tub ceev xwm thiab koj txhob tua kuv tus aub es kuv mam kho koj. Kuv hais rau tus tswv aub tias twb yog vim koj tsis khi, zoo qhov tsis yog tom kuv na. Kuv muaj ib tug me nyuam ntxhais muaj 5 xyoos 6 xyoo hu ua Ntshiab Si Unity. Tus no mas tus kuv hlub tshaj plaws os cov me nyuam na, rau qhov kuv tu tus no hlob xwb, niam xib hwb tsuas yog ua tus yug xwb, kuv yog tus tu. Mas kuv hais rau tus tswv aub tias yog tom kuv na, tom kuv tus me ntxhais no na, tom kuv tus me nyuam no mas xyov kuv yuav ua cas na, vim koj tsis khi koj tus aub na. Ces tus tswv aub thov kuv heev heev ces kuv npau taws dhau hwv lawm ces kuv xa tib phom tus tswv aub tuag kiag. Ces kuv ncaj qha mus txog tom tus aub ces kuv muab rab phom twb nkaus rau tus aub taub hau ces kuv tias, yog kuv tsis tua koj, koj yeej tom neeg li no mus li xwb, kuv tua kiag, kuv tib phom tus aub tuag kiag. Cov neighbor nyob ze ntawd los hu tub ceev xwm, tub ceev xwm tuaj vij tag nrho kuv. Kuv chim heev. Kuv rov qab xav zoj rau kuv tus kheej li no hais tias twb yog tim nej cov tub ceev xwm tsis txawj ua tub ceev xwm. Tej tug neeg yug aub tsis muaj license li no tso tom neeg, nej tseem yuav tuaj khoom kuv dab tsi thiab, thauj kiag phom tawm plaws tuaj, tub ceev xwm tua teg kuv tuag kiag. Thaum no tus aub thiab tus tswv aub thiab peb, peb peb leeg mus raug txoj kev txiav txim ntawm Vajtswv xub ntiag. Kuv zaj npau suav, peb mus txog ntawm Vajtswv kuv txhaum. Vajtswv txiav txim rau tus aub thiab tus tswv aub nkawd mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej, Vajtswv txiav txim kuv txhaum mus poob rau hauv ntuj tawg. Kuv noog Vajtswv tias why? Tus aub tom kuv na, why? Cas tus aub ho dim? Tus tswv no nws tsis take care nws tus aub zoo na, kuv thiaj tua nws na, yog nws yuav tom neeg txuas ntxiv mus na, Vajtswv ua cas nws ho dim? Vajtswv hais li cas rau kuv? Kuv paub, kuv paub hais tias tus aub yog tus txhaum, kuv paub hais tias tus tswv yog tus txhaum. Tab sis vim koj thov kuv thaum tus aub tab tom tom koj ntawd ne puas yog? Koj thov kuv kom kuv ua rau tus aub kom tus aub tso koj ne puas yog? Es kuv twb kom hais rau tus aub tias tso nws os, koj txhob tom, koj tom nws koj muaj txim na, koj tom nws kuv rau txim rau koj ne, tus aub thiaj tso ne, koj tsis paub xwb na. Tus aub thiaj tso koj tsis tom koj ne, ua cas koj tsis tso tus aub? Tus tswv aub twb los txhos caug kiag nws koj lub xub ntiag thov koj zam txim rau nws ne, ua cas koj tsis tso tus tswv aub? Koj muab nkawd tua dab tsi? Koj txhaum. Es kuv poob ntuj tawg lub sij hawm ntawd kuv ntshai kawg. Kuv tsim dheev dag yog npau suav xwb, npau suav xwb, tsis yog tiag, yog npau suav xwb. Kuv ua Vajtswv tsaug, kuv thiaj nrhiav nqe Vaj Lug Kub no coj tuaj qhia rau koj rau kuv peb. Kuv ntseeg hais tias tsis yog kuv thiaj coj lub siab zoo li no xwb, koj tib yam nkaus ntag. Peb ua neej nyob yus tsuas ntshaw kom luag zam txim rau yus tag mus li xwb, tiam sis yus yeej tsis kam zam txim rau leej twg li ntag. Thaib hais ib lo lus tias เห็นแก่ตัว, yus pom yus tus kheej. Es yus thov Vajtswv leej twg ua li cas rau yus mas yus txawj quaj kawg, txawj tu siab kawg, txawj hais nws tej kev txog kev txhaum kawg, tiam sis yus mas yus yeej tsis pom hais tias yus tau ua rau leej twg li ntag. Yeej tsis muaj tej no kiag li ntag, yeej tsis zam rau leej twg li ntag, yus mas thiaj zoo xwb xwb li ntag, lawv mas phem tag nrho kuv tib leeg thiaj zoo xwb ntag. Koj hais li ntawd lauj? Koj coj li ntawd lauj? Lam ntseeg Vajtswv 20 xyoo, 30 xyoo, 40 xyoo xwb yeej tsis zam txim rau leej twg kiag li ntag. Yog luag txhob ua siab koj xwb, luag ib hais luag ib lo lus siab koj ces tawm kiag tshawj xwb ntag, khiav kiag mus rau lwm qhov xwb ntag. Vajtswv tsis zam txim rau koj. Yog koj tsis hloov siab hloov ntsws hnub no tiag tiag, koj tuag hnub no koj tsis dim ib yam li tshaj lug tsis dim thiab ntag. Rau qhov koj tsis zam txim rau leej twg. Koj tsis kam zam txim rau leej twg. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus hais nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16 qhia txog Tswv Yexus txoj kev los tuag saum tus ntoo khaub lig rau koj, because Vajtswv zam txim rau koj. Vajtswv hlub koj. Vajtswv zam txim rau koj, nws thiaj tso nws tus tub Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig rau koj. Lim Txoj Nkauj Puag Ta peb cov coj worship lawv hu qhov no, kuv tso vaj tso tsev tso ib puas tsav yam tseg los mus tuag muab cov ntshav ntxuav nej vim koj txoj kev lim hiam koj nkaus xwb. Tsis muaj leej twg hlub koj npaum kuv hlub koj. Tswv Yexus hais li ntawd. Muaj ib tug me nyuam tub nws nqa tau ob tug me nyuam noog kaw rau hauv lub pab tawb los mus. Nws nqa ob tug me nyuam noog, ob tug me nyuam noog no mas yog cov noog uas nws txawj pauv plaub na. Txog ib lub season tiag mas nws cov plaub plis mus ua cov season ntawd zoo zoo nkauj kawg na. Thiab ob tug me nyuam noog no ho yog ob tug txawj txawj sib tog thiab, txawj txawj sib tog thiab. Ces thaum tus me nyuam tub no nqa ob tug noog los mus ces nws los ntsib ib tug txiv neej laus pom nqa ob tug noog los ces tus txiv neej hais rau tus me nyuam tub no tias, Wow, koj tau ob tug me nyuam noog zoo nkauj ua luaj, koj yuav nqa mus dab tsi? Nws tias, Kuv yuav nqa mus yug. Koj paub na, ob tug noog no zoo nkauj kawg lauj. Ib lub season tiag mas nws turn nws lub body, nws turn cov plaub no mus ib co color lauj, zoo nkauj kawg lauj. And koj puas paub na, nws txawj sib tog kawg thiab lauj. Tus me nyuam tub hais li ntawd. Es tus yawg ntawd hais rau tus me nyuam tub no tias, Es koj coj mus yug no es koj yuav yug li cas nws thiaj tsis tuag mas? Kuv yuav mus ntes kab los rau noj, kuv yuav yuav nqaij los tsuav pub rau nws noj, kuv yuav take care nws kom zoo zoo, kuv yuav mus yuav ib lub pob tawb zoo zoo nkauj uas kim kim coj los rau nws nyob hauv, mas nws yuav zoo zoo nkauj mas kuv pom nws zoo zoo nkauj no mas me zoo kuv siab tiag tiag. Tus tswv, tus pov thaub nws rov qab noog tus me tub no tias, Es tom qab thaum koj pom qhov zoo zoo nkauj ne koj yuav ua cas? Tom qab thaum kuv pom ob tug me nyuam noog zoo zoo nkauj thiab kuv yuav lub pob tawb los rau nkawd nyob tag ne, nws tsis muaj dab tsi rau kuv lawm. Thaum no kuv muab nkawd yug txaus lawm kuv yuav tso nkawd los sib tog rau kuv saib. Es tus pov thaub noog tus me tub no hais tias, Es tom qab koj tso sib tog tag ne koj yuav ua li cas? Tom qab kuv muab nkawd tso sib tog tag kuv paub hais tias leej twg yeej leej twg swb lawm, it's not the reason rau kuv, nws tsis muaj any dab tsi kuv lawm. Kuv muab nkawd cov plaub uas nws turn cov color ntawd rho ib daim ib tug zuj zus es kom nkawd liab liab qab nkawd tsis muaj plaub es nkawd dhia dhia ua si rau kuv saib. Es tus puab thaub nug tus me tub ntawd tias es tom qab nkawd dhia dhia lawm ne koj yuav ua cas? Tom qab ntawd nws tsis muaj any reason rau kuv lawm, kuv yuav muab ib rab nail, ib rab koob me me coj los hno nkawd lub pob ntseg es kom cov ntshav maj mam nrog ib teeg ib teeg es kuv ntsia nkawd maj mam li tuag rau kuv saib lom zem tshaj, rau qhov nkawd yog kuv li. Es tus tswv uas tus puab thaub ntawd nug tus me tub ntawd hais tias yog koj muag ob tug noog ko no koj yuav yuav li cas? Tus me nyuam ntsia ntsia tus yawg me nyuam tias koj ruam pob, kuv muag kim heev lawm koj puas yuav mas? Koj muag pes tsawg? Ib tug 50 dollar ob tug 100 kiag lawm. Puab thaub rho kiag tau 100 dollar cev kiag rau tus me nyuam, yuav kiag ob tug noog los puab thaub muab tso kiag ob tug noog ya lawm. Noog tsis paub, noog hais tias puab thaub ruam, tseem tso peb dab tsi ruam. Tab sis tus puab thaub tso ob tug noog ntawd vim puab thaub paub hais tias tus me tub yuav coj ob tug noog ntawd mus tu zoo npaum li zoo tau, thiab yuav coj mus tsim npaum li tsim tau, thiab yuav coj mus tua kom tuag npaum li tua tau, vim tus puab thaub nws hlub ob tug noog es puab thaub tso ob tug noog kom dim xwb, tab sis noog tsis paub li ntawd. Peb txhua txhua tus tuaj zaum pawg lug hauv no peb zoo li ntawd ntag. Dab Ntxwg Nyoog coj neb ob niam txiv coj nej tsev neeg los mus rau Vajtswv pom. Vajtswv nug, Tswv Yexus nug Dab Ntxwg Nyoog tias hnub no koj coj nkawd ob niam txiv los mus dab tsi? Dab Ntxwg Nyoog hais rau Vajtswv li no hais tias ob niam txiv no zoo heev os, nkawd txawj xav kawg, kuv yuav coj mus nrog kuv ua neej, kuv yuav yuav ib lub tsev zoo zoo nkauj rau nkawd nyob, nkawd yuav nyob hauv lub tsev zoo zoo nkauj, nkawd yuav lub neej yuav muaj tej rooj tog hauv vaj hauv tsev, nkawd yuav zoo heev, nkawd yuav txawj sib hlub, nkawd yuav txawj hais lus zoo, kuv yuav cia nkawd tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv siab, so proud, zoo kuv siab kawg nkaus li. Es Vajtswv hais rau Dab Ntxwg Nyoog tias es tom qab ntawd nej yuav ua cas? Dab Ntxwg Nyoog tias tom qab thaum kuv muab tej neej zoo rau nkawd tag lawm, nkawd tsis muaj any dab tsi rau kuv lawm, yog li ntawd kuv yuav cia nkawd sib cav sib ceg rau kuv mloog ntag. Kuv yuav cia kom nkawd nyob tsis sib haum li ntag, mus los mas tshav ntuj nrig los poob thav lub tsev mas tsaus ntuj nti xwb ntag. Tom qab ntawd ne, tom qab ntawd kuv yuav cia nkawd tej me tub me nyuam ua laib ua cus tag nrho, kuv yuav cia nkawd poob hauj lwm ib txog zuj zus kom nkawd pib txom nyem pib pluag, kom nkawd quaj ntsuag rau qhov txhia qhov chaw ntag. Tom qab ntawd ne, tom qab ntawd kuv yuav cia nkawd rov qab muab phom los tua nkawd, nkawd yuav tuag tib tug lo ntshav dhia rau hauv vaj hauv tsev. Kuv zoo siab kawg, ces yog kuv li. Es Tswv Yexus hais rau Dab Ntxwg Nyoog tias koj muag nkawd pes tsawg, kuv xav yuav. Dab Ntxwg Nyoog ntsia ntsia Tswv Yexus, Dab Ntxwg Nyoog tias koj ruam, kuv muag kim heev lawm koj puas yuav mas ob tug niam txiv no na. Tswv Yexus tias how much, kuv txaus siab yuav yuav. Nej paub Dab Ntxwg Nyoog muag koj pes tsawg rau Tswv Yexus? Dab Ntxwg Nyoog hais rau Tswv Yexus hais tias kuv yuav tag nrho koj cov ntshav thiab kuv yuav koj txoj sia tib si saum tus ntoo khaub lig, koj puas kam them? Es Tswv Yexus thiaj tuag saum tus ntoo khaub lig no. Nws xyab nws txhais tes rau saum tus ntoo khaub lig, cov ntshav ntws saum tus ntoo khaub lig los because nws yuav koj. Es hnub no koj dim lawm, koj cem hais tias Tswv Yexus so stupid, Tswv Yexus ruam, tuag dab tsi saum ntoo khaub lig ntawd, what the point? Tiam sis koj tsis paub ib yam li ob tug noog tsis paub xwb, Tswv Yexus paub hais tias koj yuav raug teeb meem, koj yuav raug txim. Peb pom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa tsis tau paub Vajtswv lawv niaj hnub raug qhov teeb meem no, right? Lub neej zoo tshaj koj lub, peb niaj hnub question Vajtswv. Vajtswv, every Sunday kuv niaj hnub mus pe hawm koj, kuv ua koj tes dej tes num pub rau koj, ua cas kuv txom nyem ua luaj? Ua cas ob niam txiv ntawd yeej tsis paub koj kiag li, cas nkawd tau zoo ua luaj? Nkawd tab tom nyob qhov dab ntxwg nyoog muab nkawd play. Nej puas pom cov tib neeg muaj txiag nplua nuj ib pliag pluag kiag, ib pliag hnov txom nyem kiag, ib pliag hnov vaj tse poob tag, ib pliag hnov nkawd khaub hlab, ib pliag hnov nkawd rov qab tua nkawd. Txiv rho riam los tsuav niam, niam rho riam los tsuav txiv, tuag tuag dab tsi neej tsa tsis lav sib tham li, ua plaub ua ntug tag lawm, ob peb niag ob peb hnub mas thau los tham. Nej puas tau pom cov case zoo li no? Nej puas tau hnov cov case zoo li no? Leej twg? Dab ntxwg nyoog ntag. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv, Tswv Yexus los tuag saum tus khaub lig no tsis yog lam tuag ua dog ua dig, tiam sis nws muaj reason tuag rau koj. Es hnub no peb cia li to taub tias qhov Tswv Yexus koj los tuag saum tus khaub lig, kuv ua koj tsaug vim koj txoj kev los tuag theej kuv lub txhoj, yog tsis muaj koj hnub no kuv tsis nyob qhov no lawm. Wb cov ntshav twb tsuam, wb cov kab pem pem wb hoob nyob tas lawm. Ntshe wb lub tsev twb muag tsis muaj neeg yuav lawm rau qhov wb tuag hauv lawm. Peb lub siab no, neeg lub siab na, tib neeg lub siab zoo ib yam li lub qhov taub kaw neeg. Koj lub siab zoo li lub qhov taub kaw neeg, kuv lub siab zoo li lub qhov taub kaw neeg, zoo li lub nkuaj kaw neeg. Cov ntsiaus lawv kaw tib neeg mas lawv txawj kaw lawv txawj tso na, txog caij kaw lawv kaw, txog caij tso lawv tso na. Tiam sis cov tib neeg uas koj muab kaw rau koj lub siab ko mas koj kaw koj tsis tso ib sim neej li na. Peb lub siab no zoo li lub qhov taub kaw neeg. Yog leej twg ib nyuag ua txhaum rau koj, ib nyuag hais lus yuam kev rau koj, koj muab nws ntawd ntes kiag los kaw kiag rau hauv no. Right? Nej puas ntseeg li ntawd? Leej twg ib nyuag cem koj, koj ntes kiag los kaw kiag rau koj lub siab no. Niaj hnub no koj twb tseem tsis tau tso neeg li na. Tej tug neeg koj muab kaw txog hnub tuag li na. Nws twb tuag tau peb plaub xyoos no, thaum kuv tham txog tus uas tau tuag lawm tseem nyob hauv no na, tseem nyob hauv koj na. Tus yawm no, yawg no mas kuv chim yawg txog tav no ho, yawg tuag los kuv tseem chim ho. Ib ntxiag, koj tseem muab kaw rau koj lub siab no na. Es xyoo tshiab tuaj mus no tso cov tib neeg tawm mus. Koj yog tus ntseeg Vajtswv tiag tiag na, tso lawv tawm mus, txhob kaw lawv ntxiv lawm. Tso lawv mus cuag lawv niam lawv txiv, tso lawv mus cuag lawv poj lawv txiv, tso lawv mus cuag lawv me tub me nyuam es lawv yuav mus pib lawv lub neej, es koj yuav mus pib koj lub neej, txhob kaw lawv lawm. Koj puas paub muaj qee tsam koj xyu tej niag suab koj pheej quaj pheej los kua muag, koj kaw neeg coob dhau lawm. Koj puas paub koj khwv tsis txaus noj, koj lub neej txom nyem ntsuav tsaus ntuj nti, koj kaw tib neeg coob dhau lawm. Cov no yog cov kauj koj, cov no cov ua rau koj nyuaj siab ntag. Tso lawv tawm mus es koj lub siab thiaj kaj. Ua ntaub ua ntawv rau lawv es xyoo tshiab no tso lawv tawm mus cuag niam cuag txiv, es lawv mus ua lawv lub neej, koj mus ua koj lub neej, txhob muab lawv ntes kaw ntxiv lawm. Es muab koj lub siab no ua ib lub siab uas ncaj ncees pub rau Vajtswv. Vajtswv txoj lus hais tias nej tsis tau vim nej siab phem. Nej thov kuv tsis muab rau nej vim nej siab phem. Niaj hnub no peb tseem kaw neeg li na, kuv tsis paub tias koj kaw pes tsawg tus hauv koj lub siab ko na, koj lub nkuaj siab ko na. Tab sis kuv kaw coob heev li na, kuv xyaum tso zuj zus tawm lawm na, kuv ua ntaub ua ntawv lawv tawm tas lawm na. Tam sim no kuv tsis muaj lawm na, kuv tshuav Tswv Yexus tib leeg, kuv muab kuv lub siab no ua ib lub office rau kuv tus Tswv Yexus los nyob nrog kuv ua dej num lawm xwb na. Kuv tsis muab ua ib lub nkuaj kaw neeg lawm na. Tiam sis koj lub koj tseem ua ib lub ntsiaus ib lub nkuaj kaw neeg na, tso lawv tawm mus. Xyoo tshiab tuaj mus zam txim rau lawv, leej twg tau ua txhaum rau koj, cem koj, tau ua plaub ua ntug rau koj, nej mus nuv ntses nws tsis faib rau koj, tso lawv tawm. Txhob chim lawm, txhob kaw rau hauv no lawm. Mus tua tau mos lwj tsis faib kuv noj, txhob muab kaw rau no lawm, tso nej mus. Ntawm kuv tsis muaj dab tsi. Kuv tsis muaj dab tsi. Tswv Yexus los ntxuav kuv lub siab tas lawm, kuv lub siab no dawb huv pub rau Vajtswv, kuv yuav tsis muab kuv lub siab no qhib ua ib lub nkuaj kaw tib neeg los ntxiv lawm. Ok, es xyoo tshiab tuaj no mus yus tso lawv mus. Kuv ua ib qho piv txwv qhov no. Peb ua neej nyob, thaum peb tsis tau los paub Vajtswv peb lub siab zoo li no na. Peb lub siab zoo ib yam li daim ntawv dawb, daim ntawv dawb es dub nciab li no na. Txij thaum peb los mus paub Vajtswv lawm, peb maj mam xyaum peb lub neej zuj zus, xyaum ua kom lub neej dawb huv zuj zus. Thaum peb dawb huv zuj zus lawm qhov dub yuav pawv zuj zus lawm, qhov dub yuav pawv zuj zus lawm. Txog thaum koj ua koj lub neej dawb huv tiag tiag, qhov dawb yuav los tshooj qhov dub. Ok, luag lwm haiv neeg lawv los paub Vajtswv lawv paub li no. Tab sis Hmoob ne, koj thiab kuv wb paub Vajtswv na, thaum wb tsis tau paub Vajtswv wb dawb thiab, lub siab yeej ncaj thiab. Hmoob ib sim neej Hmoob ncaj ncees os. Kuv yog Hmoob koj yog Hmoob, kuv tuaj txog koj vaj koj tsev koj tsis tau paub kuv, kuv khob qhov rooj koj muab dej kuv haus os, koj hu kuv los pw koj ua mov kuv noj, Hmoob muaj qhov twg pwm no, dawb heev os. Tab sis Hmoob los paub Vajtswv tsawg xyoo los Hmoob tseem nyob li qub xwb os. Ho luag lwm haiv neeg koj tsis paub koj mus khob lawv qhov rooj lawv nqa phom tawm tuaj na. Tab sis thaum lawv paub tias lawv paub Vajtswv lawm lawv qhib qhov rooj rau koj. Peb Hmoob peb cov txwj laug peb cov thawj coj niam tsev txiv tsev thaum peb los paub Vajtswv peb ua txuj ua dawb kawg nkaus li. Yus ua Vajtswv dej num ib xyoos yus tawm dub zus, ob xyoos dub zus, peb xyoos dub zus. Es tsis yog tias yus ua txwj laug tag kis yus nab thib ces yus dawb paug ho yus ua txwj laug tag kis yus thwm es lwm tus los hloov kiag ces yus dub nciab. Nej puas tau pom Hmoob lub neej kev ntseeg Vajtswv zoo li no? Nej puas agree kuv thiab? Peb niaj hnub ntseeg Vajtswv, peb tsis coj peb lub neej kom dawb huv li, peb tsis tshem tej uas tib neeg peb tau muab kaw rau hauv siab no li. Thaum kuv yuav los ua txwj laug mas kuv ua zoo kawg thawj ib ob xyoos no na, thaum kuv yuav tag txwj laug ces kuv siab phem zuj zus tuaj lawm ntag, try tsim teeb meem rau pawg ntseeg kom ntxhov li lawm ntag. Yus tawm lawm yus ua tug tsis paub dab tsi li lawm ntag, luag muaj dab tsi luag hu rau yus li tias tej no twb yog nej hauj lwm ne, nej los ua nej kuj ua nej. Dub nciab rau luag paub, sau aj rau luag pom kiag tias koj yog leej twg li lawm ntag. Txhob ua ntxiv diam mog, koj ua li no Vajtswv tsis foom koob hmoov rau koj, Vajtswv tsis foom koob hmoov rau peb. Es Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias Peb thov Vajtswv tsis teb peb vim peb txoj kev siab phem. Xyoo tshiab no mus tso tib neeg tawm mus, xyoo tshiab tuaj no mus tso lawv tawm mus. Muaj, kuv qhia ib qho rau nej, peb npaj mus nrog Vajtswv nyob ntuj ceeb tsheej zoo ib yam li tus me nyuam uas nyob, peb nyob hauv lub ntiaj teb no mas peb tsis to taub li os. Tus me nyuam uas nyob hauv niam lub plab tau 9 lub hlis na, peb txhua tus puav leej ua me nyuam nyob hauv niam plab tag los. Thaum yus nyob hauv niam lub plab tau 9 lub hlis mas tus me nyuam nyob hauv niam lub plab 9 lub hlis mas nej hais nws noj dab tsi? Nws rov qab noj nws cov zis, nws rov qab noj nws cov quav. Nws nyob hauv niam lub plab uas nyob hauv lub dej ntawd mas ti ti rau nws, nws caws caws li no na, nej puas pom cov me nyuam nyob hauv plab na? Caws caws li no, mas muaj tej tsam mas nws tsis feel comfortable mas nws tib xyab taw no mas tib tuam niam plab thiab. Tib tuam niam plab mas nws nyob 9 lub hlis hauv no mas nws tsis paub li. Nws hais tias 9 lub hlis uas kuv nyob hauv kuv niam plab, kuv noj cov dej, kuv noj cov zis cov quav, kuv noj no good, qab kawg nkaus, it's so cool, rau kuv zoo kawg nkaus. Thaum tus me nyuam yuav yug tawm plaws los tus me nyuam quaj rau qhov nws ncaim ntawm leej niam lub plab, nws ncaim ntawm lub ntuj ntawd lawm, nws xav hais tias kuv ncaim ntawm lub ntuj ces kuv tuag lawm, es nws quaj rau qhov nws tseem xav nyob rau hauv. Tab sis thaum nws tawm plaws nws quaj, nws try tus xyab nws txhais tes no, wow, ua cas yuav comfortable luaj, zoo tshaj li kuv nyob hauv lub ntuj hauv, zoo tshaj li kuv nyob hauv qhov chaw txom txom nyem es kuv caws tes caws taw xwb, ua cas zoo luaj. Nej puas pom cov me nyuam yug kiag tau los nej mus saib nws ntiaj tes ntiaj taw li no? Nej puas tau pom? Nej txhua tus muaj me nyuam nej pom puas yog? Thiab nej puas tau pom muaj qee tsam tus me nyuam rov qab caws tib pob li no thiab? Ok, nws feel li nws tseem rov qab nyob rau hauv, tab sis tiag tiag nws twb los rau saum lub ntuj no lawm. Nws los rau saum no nws mam paub tias ua cas lub ntuj no loj thiab dav thiab zoo ua luaj. Nws mam li pib tsis noj cov quav cov zis uas nws noj, nws xyaum noj cov mis. Ua cas yuav qab ua luaj, ua cas kuv tsis ntxov yug los es kuv nyob dab tsi 9 lub hlis hauv kuv niam lub plab, nyob dab tsi 9 lub hlis hauv lub ntuj no, es hnub no kuv yug los rau lub ntuj no cas yuav tau zoo ua luaj, tau zoo noj tau zoo nyob, kuv loj hlob zoo, kuv yuav dhia xya tes yim taw los tau. Es peb los nyob rau lub ntuj no, saum peb lub neej no, peb pom hais tias zoo li no, nyob hauv plab tsis zoo. Tab sis tus me nyuam nyob hauv plab nws pom hais tias zoo, tab sis thaum nws yug los saum neej no nws mam pom tias saum no zoo dua hauv. Vajtswv pom lub ntiaj teb qhov no zoo li ntawd. Peb nyob hauv lub ntiaj teb no 120 xyoo, xya yim caum xyoo hauv lub ntiaj teb no, peb xav hais tias zoo, tau zoo nyob tau zoo noj lawm tsis xav tuag, tab sis Vajtswv pom lub ntiaj teb no yog ib lub ntiaj teb uas qias neeg kawg nkaus. Yog lub ntiaj teb peb rov qab noj peb tej huab cua, peb rov qab haus tej huab cua tsis huv, peb muaj mob muaj nkeeg. Niaj hnub nim no koj muaj mob muaj nkeeg, kuv muaj mob muaj nkeeg, yus laus zuj zus lawm, yus cov nqaij no pib lwj zuj zus lawm, yus tsis yog, yus twb tsis tau tuag yus twb lwj lawm na. Ok, yus twb tsis zoo saib lawm, yus twb tsis zoo nkauj tsis zoo nraug lawm, kaus hniav pib dam tuaj lawm ntag, ua pa tsw phem tuaj lawm ntag, plaub hau hle plaub hau dawb tuaj lawm ntag, laus lawm tej no txoom tag tuaj lawm ntag, luag yus tej me nyuam khiav zom zaws lawm ntag. Yus mus zov lawv, lawv quaj zom zaws rau ub rau no li, yus tej tub tej nyab cem yus lawm ntag, ua ntsuag luag tej me nyuam heev mas lawv ntshai koj heev lawm, yus lwj zuj zus tuaj li lawm. Ok, tsuas yog tsis tau mus txog yus txoj sia no xwb es yus thiaj tsis tau tuag xwb, nws lwj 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 mus txog koj txoj sia es koj tuag. Es Vajtswv saib lub ntiaj teb qhov no zoo ib yam li tus me nyuam nyob hauv niam plab, es hnub twg peb txoj sia tu nrho peb tuag kiag, peb mus nrog Vajtswv nyob, peb yuav zoo siab hais tias ua cas lub ntuj ceeb tsheej zoo npaum no kuv tsis ntxov ncaim lub ntiaj teb no, es kuv yuav nyob dab tsi rau hauv lub ntiaj teb qhov no. Es Vajtswv xav kom peb zam txim, ib leeg zam txim rau ib leeg, tso lawv tawm mus ib yam li ntawd. Kuv pheej nyiam qhov no, nyob rau hauv kuv lub tsev mas kuv tus me nyuam Ntshiab Si thiab kuv wb mas wb nyiam saib leej movie no heev li os. Leej movie no mas yog ib leej movie uas tam sim no lawv tsis ua lawm, tab sis mas wb khaws tau cov qub wb pheej saib mas wb nyiam heev li. Yog ib leej uas tsis muaj laib nyob rau hauv. Leej no yog Teletubbies. Tus Teletubbies tej zaum peb cov laus nej tsis nyiam nrog me nyuam saib nej tsis paub, peb cov hluas peb paub. Leej me nyuam roj hmab, plaub tug me nyuam roj hmab Teletubbies no mas, lawv txawj sib hlub tiag tiag. Lawv sib se khoom. Nej paub, yog thaum ib tug hu ua Lav Lam no lauj, Lav Lam mas nws muaj ib lub nyuag npas dawb dawb daj daj liab liab los kav liam, mas nws play nws lub npas. Tab sis cov me nyuam roj hmab no lawv ua lawv lub neej li lub suab hais lawv, muaj ib lub suab hais lawv ua li cas mas lawv ua li ntawd xwb, lawv tsis paub dab tsi li. Mas thaum tus me nyuam Lav Lam no play lub npas mas nws hnov Paul tuaj, mas lub suab hais tias Paul is coming. Ces Lav Lam tias, oh yeah, Paul is coming. Ces Paul tuaj txog ntua ces Paul tias, oh oh. Ces Lav Lam tias, oh oh. Es lub suab no hais rau Lav Lam hais tias, Lav Lam, say bye to Paul. Yeah, Lav Lam, say bye to Paul. Ces kiag lub npas rau Paul xwb. Es nkawd muab play ua si tag nkawd luag rau dab tsi tso lub plab los sib nraus ib teg tag nrho ntog rov qab sawv los ua si. Kuv tias, me, leej no haib tiag tiag. Vajtswv Cia peb los ua neej rau lub ntiaj teb no, Vajtswv xav kom peb coj peb lub neej li plaub tug me nyuam roj hmab na, cia peb mloog Vajtswv lub suab, Vajtswv hais li cas es peb ua li ntawd xwb no na. Plaub tug me nyuam roj hmab no mas lawv mloog lub suab ntawd xwb os, nej mus saib, nej rov qab mus saib me. Lub ntawd hais li cas mas lawv ua li ntawd, lub suab hais li cas lawv ua li ntawd xwb. Mas txog caij uas lawv ncaim ntawm lawv qhov uas Teletubbies Land mas lawv tsis xav ncaim li, bye bye tas lawv rov qab bye bye dua li thiab. Lawv txawj sib hlub heev li, lawv txawj sib se khoom heev li, lawv tsis sib ceg li. Es Vajtswv xav kom peb ua peb lub neej hauv lub ntiaj teb qhov no, peb coj li Vajtswv tus me nyuam coj. Vajtswv tus me nyuam yog tsis muaj lub siab xam khib rau leej twg zoo ib yam li Teletubbies Land. Vajtswv xav kom peb ua peb lub neej zoo li ntawd, sib hlub sib pab. Es xyoo tshiab no tso tib neeg tawm mus mog. Thaum peb tab tom hu txoj nkauj qhov no, yog koj hnov Vajtswv hu koj, hauv koj lub siab koj yeej tseem kaw neeg los ntawm no, xib hwb Zoov Kub yuav thov Vajtswv rau koj. Es xyoo tshiab tuaj mus no try ua ntaub ua ntawv rau cov tib neeg koj pheej muab kaw hauv koj lub siab kom tawm mus kom tag, es koj lub neej thiaj kaj siab, thiaj tsis muaj yeeb ncuab nrog koj ua neej. Koj lub nkuaj siab qhov no muab ua ib lub office rau Tswv Yexus los nrog koj nyob, los ua tes dej tes num pub rau koj. Es thaum peb hu txoj nkauj no thov caw koj txav los. Txoj nkauj peb yuav hu qhov no muaj lub ntsiab hais tias, Tswv Yexus, kuv twb hnov koj hu kuv lawm. Kuv paub hais tias koj hu kuv. Thov caw peb sawv daws sawv ntsug peb hu ua ke. Zaj 222. Kuv twb hnov Tswv Yexus hu kuv, nws yeej hlub, nws thiaj li hu kuv. Tus Tswv Yexus hais rau kuv tias, kuv koj khaub lig ntoo los nrog koj mus. Kuv kws khaub lig ntoo nrog koj mus. Kuv kws khaub lig ntoo nrog koj mus. Kuv kws khaub lig ntoo nrog koj mus, yuav nrog koj mus txhua nrho txhia txoj kev. Kuv tsis kev txhawj xeeb tsis tau luag, kev nyuaj siab kom kuv los kua muag. Thov koj kom kuv xav txhij xav txhua, yuav nrog koj mus txhua nrho txhia txoj kev. Rau khaub lig ntoo nrog koj mus, kuv kws khaub lig ntoo nrog koj mus. Kuv kws khaub lig ntoo nrog koj mus, yuav nrog koj mus txhua nrho txhia txoj kev. tsis muaj zog. Vajtswv tsa nws lub qhov muag pov. Thov koj coj kuv txhaj los cuag koj, yuav nrog koj mus txhua qhov txhia txoj kev. Kuv khwv khaub li ntog nrog koj mus. Kuv khwv khaub li ntog nrog koj mus. Kuv khwv khaub li ntog nrog koj mus. Yuav nrog koj mus txhua xyoo tshiab tuaj mus no, zam txim rau luag muag txoj kev. Ces Vajtswv los ntxuav koj, ces Vajtswv los pab koj, los ua tus hlub koj, los ua tus tsom kwm koj, es koj lub neej thiaj kaj siab mog. Peb rov qab hu nyob rau nqe tshooj dua, es nej cia li los mus cuag tus Tswv Yexus. Zaum no yog zaum uas cia lub sij hawm no pub rau Vajtswv, ces peb hu ua ke. Khaub li ntog nrog koj mus. Kuv khwv khaub li ntog nrog koj mus. Kuv khwv khaub li ntog nrog koj mus. Yuav nrog koj mus txhua nrho txhia txoj kev. Xwb zoo kub, koj pab thov Vajtswv pub rau peb cov uas los mus no. Peb muaj coob tus quaj vim txoj kev uas nyuaj siab hauv yus tsev neeg. Tej zaum tim peb yeej tsis tau tso luag tej tawm hauv yus lub siab li, yus thiaj pom luag phem xwb, yus pom yus thiaj zoo, tab sis hauv yus lub siab lwj khi txom nyem ntsuav. Koj pab thov Vajtswv pub rau peb, kom peb tshem tau tej uas peb tau muab kaw rau peb lub siab no pov tseg mus kom tag, tso lawv tawm mus. Dhau li ntawd koj thov Vajtswv pub txoj koob hmoov zoo rau peb txhua tus uas los hauv no, kom lawv paub hais tias Tswv Yexus los yuav peb sawv daws no khaub lig, tsis yog rho nyiaj rho txiaj yuav, tab sis rho txoj sia rho ntshav ntshav los yuav. Koj yog peb tus xib hwb, koj thov Vajtswv peb pub rau peb lub sij hawm no xwb. Peb tus Tswv Yexus hais tias nej cov uas sab sab vim nej rig nra hnyav, es nej cia li los mus cuag Tswv Yexus es nws yuav cia nej so, es cia peb sawv daws mus cuag peb tus Tswv Yexus. Lees ntawm peb lub ncauj, ntseeg hauv peb lub siab tias Vajtswv yeej yuav zam txim rau peb tiag tiag li, es kuv thov Vajtswv pub rau peb. Vajtswv yog peb leej Txiv tus nyob saum ntuj, ntawm Huab Tais Yexus lub npe, peb txav los cuag koj rau thaum sawv ntxov ntawm no. Qhov thib ib tshaj plaws, Vajtswv uas yog peb leej Txiv tus nyob saum ntuj, thaum me nyuam yuav los tuav koj tus tub Tswv Yexus thov koj txoj koob txoj hmoov rau koj haiv neeg. Yog me nyuam tus kheej thov lees rau koj hais tias hnub no me nyuam yuav tso tag nrho cov tib neeg uas me nyuam tau muab kaw rau hauv me nyuam lub siab, tso lawv yuav ua ntaub ua ntawv tso rau lawv tawm, kom lawv mus dawb mus do. Qhov tseeb tiag yog me nyuam tus kheej thov koj tso me nyuam tus kheej dim. Vim thaum me nyuam muab lawv muab kaw rau hauv me nyuam lub siab lawm, yog qhov loj yog me nyuam kaw me nyuam tus kheej. Es yog li ntawd Vajtswv hnub no thov koj tso me nyuam tus kheej tawm, es tso rau cov tib neeg uas me nyuam muab kaw rau hauv me nyuam lub siab tawm, es me nyuam thov koj ntawm Huab Tais Yexus lub npe zam txim rau me nyuam tus kheej. Es lub sij hawm no Vajtswv me nyuam tuav koj tus tub Tswv Yexus lub npe thov koj foom koob foom hmoov pub rau koj cov me nyuam txhua leej txhua tug tau los mus sawv tim ntsej tim muag ntawm no. Vajtswv koj txoj lus, Cawmseej Huab Tais Yexus koj txoj lus yeej sam fwm tseg lawm hais tias tus tib neeg twg tab meeg tsis txaj muag rau koj, lees koj tab meeg neeg ntiaj teb txhua leej txhua tug, ces koj yeej yuav lees tab meeg yuav tus ntawd tim ntsej tim muag ntawm neeg ntiaj teb txhua leej txhua tug. Es yog li ntawd Vajtswv koj cov me nyuam tag kis sawv ntxov los sawv ntawm qhov chaw no tab meeg ntawm txhua leej txhua tug, loj tshaj plaws ntawd tab meeg ntawm Leej Txiv tus nyob saum ntuj lub xub ntiag lees rau koj paub Vajtswv hais tias lawv yeej tau kaw coob leej coob tus neeg uas ua tau mob lawv lub siab lub ntsws, ua rau lawv chim, ua rau lawv tu siab, los lawv muab tau muab kaw rau hauv lawv lub siab tau ntau caum lub xyoo lawm. Tej tus neeg uas lawv muab kaw ntawd twb tuag lawm xyov puas tsawg caum lub xyoo los tseem nyob rau hauv lawv lub siab hauv lawv lub nkuaj. es hnub no lawv yuav qheb lawv lub nkuaj ntawd tawm, hnub no lawv yuav muab lawv lub siab uas yog lub nkuaj ntawd tig coj los mus ib lub qhov chaw dawb huv rau koj tus Vaj Ntsuj Plig los mus nyob rau hauv ua ib lub office, ua ib lub office zoo uas yuav los mus pab tib neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus rau koj los nyob rau hauv lawv lub siab. Es yog li ntawd Vajtswv, yog thov koj ntawm Huab Tais Yexus lub npe, thov koj pab kom lawv muaj peev xwm tso tau cov tib neeg ntawd tawm hauv lawv lub siab mus, es thov koj tso lawv dim ntawm txoj kev txhaum uas lawv tau kaw cov tib neeg no tau ntau lub xyoo. Es yog li ntawd Vajtswv, ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, thov koj tus Vaj Ntsuj Plig los mus kav koj cov me nyuam txhua leej txhua tus lub siab. Thov koj los mus cheb, los mus kho, los mus pab kom lawv lub siab no dhau los ua ib lub chaw dawb huv rau koj. Vajtswv tus Vaj Ntsuj Plig, thov koj los nyob rau hauv lawv lub siab, tswj lawv tus kheej thiab qhia lawv txhua hnub txhua hmo hais tias Leej Txiv tus nyob saum ntuj txaus siab rau lawv rau hnub no uas lawv tau tso txhua yam uas lawv tau muab kaw rau hauv lub siab tawm lawm. Yog li ntawd Vajtswv uas peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj, ntawm Tswv Yexus lub npe thov koj pub txoj kev zoo siab pub rau lawv. Tswv Yexus, koj tau cog lus tseg hais tias koj muab koj txoj kev zoo siab rau peb, koj txoj kev zoo siab ntawd tsis zoo li neeg ntiaj teb txoj, tab sis koj txoj kev zoo siab ntawd yuav nrog peb nyob es peb yuav niaj hnub muaj txoj kev zoo siab. Es yog li ntawd Tswv Yexus, thov koj muab txoj kev zoo siab ntawm no pub rau hauv, rau lawv txhua leej txhua tus hauv lawv lub siab uas yog koj txoj kev zoo siab, yog koj tus Vaj Ntsuj Plig es pub rau lawv txhua tus. Ntawm Tswv Yexus lub npe zoo thov thiab taij. Amees.